Ya, ahí no. Ahí nomás está cortando. Bien, aquí ya lo tenemos el motor desmontado. Después de todo el diagnóstico que se ha realizado, se pudo evidenciar que este motor necesita una reparación y aquí te explico el por qué. Antes de explicarte el por qué, aquí también nosotros estamos viendo los puntos de distribución, el cual tenemos que tomar en cuenta antes de desmontar cualquier motor, y en especial cuando son motores en B, para no tener algún inconveniente en el momento del armado, ¿no? Entonces aquí vemos los puntos de los ejes de levas, ¿no? Para proceder a hacer el desmontaje de los ejes y el desarmado obviamente del motor, ¿no? Entonces para ello siempre recomiendo que tomemos en cuenta los puntos que tiene o el sistema de distribución, ¿no? En este caso es por correa dentada, ¿ya? Y engranajes, entonces siempre verificar los puntos. Entonces aquí tenemos el punto del cigüeñal. Anteriormente ya hemos visto los puntos los ejes de levas. Aquí estamos viendo el punto del cigüeñal, ¿no? Esto me quiere decir que todo está en punto, y en el momento de armar también voy a tomar en cuenta los puntos de sincronización para posteriormente ya pasar a desmontar todas las piezas de este motor, ¿no? Entonces con ello pues nosotros siempre hacemos la verificación, y bueno, te recomiendo siempre que lo hagas también, ¿no? Y también no te olvides que estaremos subiendo todo tipo de problemas y fallas de este motor, entonces no olvides seguirnos, ¿no? Para cualquier consulta o duda. Aquí estamos viendo lo que ha pasado en sí, por qué ha sido la razón que ha empezado a consumir aceite, y bueno, aquí vemos el desgaste que tiene los cilindros, como se puede observar. En este caso se está viendo el juego, ¿no? O el cabeceo del pistón dentro del cilindro, ¿no? Y casi lo veo como demasiado, ya por la razón que, bueno, hay siempre una tolerancia, pero en este caso se ve que ha sido, o sea, ya está demasiado el desgaste, y por esa razón tenía un pequeño ruido, ¿no? En el motor. No sé si han podido evidenciar en el momento de funcionamiento un pequeño golpeteo, y eso ocasionaba estos pistones, ¿no? Que lo estamos viendo ahora. Bueno, ese ruido, miren, fíjense, cada que se lo mueve se genera un cabeceo en el pistón dentro del cilindro, ¿no? Y eso hace también que con el tiempo pues vayan alineándose las anillas, o tal vez ocasionar otros problemas con mayor magnitud de daños en el motor. Entonces, por esta y otras razones, siempre recomendamos que los mantenimientos preventivos sean frecuentes y en su debido tiempo, ¿no? Para evitar daños como se ha visto en este motor. Ahora, bueno, toca hacer la reparación por la cantidad de juego que se ve en los pistones y aquí en los cilindros, ¿no? Entonces, con esto ya no podemos hacer el cambio de arito, ¿no? Porque sabemos que siempre va a haber ovalización en el cilindro, y bueno, ya recomendamos que se haga la rectificación directamente
para posteriormente cambio de pistón y anillas en este motor. No, este es un motor V8, como lo están viendo, lo están observando, de una Toyota Tundra. Y bueno, ahora aquí también tenemos lo que es parte de las culatas, no son las culatas del motor. Como se puede observar, igual de la misma forma se va a hacer la verificación completa de todas las válvulas. Aquí vemos el cilindro que mayormente ha estado consumiendo aceite, no está manchado todo con la carbonilla pegada en cada una de las válvulas, y bueno, esto quiere decir que ha estado pasando demasiado aceite. Y vamos a ver, una vez desmontado todos los pistones, vamos a ver cuál ha sido la razón. Y aquí también lo mismo en la otra culata que estamos viendo, igual está manchado de aceite. Algunas sí están más manchadas de aceite y otras poco, ¿no? Entonces quiere decir que ha habido una o dos que han estado con mayor problema, y vamos a verlo una vez que saquemos los pistones, cuál ha sido en sí la falla que ha ocasionado que se pase el aceite. Porque sí, el cliente decía que de repente ha empezado a gastar aceite el motor, o sea, a humear, ¿no? Como han visto, ha entrado al taller humeando azul, y pues eso ha ocasionado de un rato a otro, ¿no? No ha sido que ha ido de poco a poco gastando aceite, sino que de repente ha empezado ya a gastarle de golpe el aceite y ha empezado a humear, o sea, en cantidad. Y ahí vemos, ¿no? Esto puede ser una de las fallas por el cabeceo que tiene el pistón, que haya estado pasándose aceite hacia los cilindros, ¿no? A veces pasa que se alinean las anillas, y bueno, por la vibración y todo eso hace que el aceite pase hacia las cámaras, ¿no? Entonces puede ser, pero vamos a seguir viendo, vamos a seguir revisando para así poder terminar, ¿no? Entonces todas las piezas del motor, obviamente que vamos a hacer el diagnóstico completo para poder identificar. Aquí tenemos también lo que es ya sacando la bancada del eje cigüeñal, ¿no? Otro que hemos podido evidenciar que están rayados, ya están completamente deterioradas. Ya hemos sacado también los pistones, y aquí vemos un problema que ha ocasionado que el aceite se pase de repente y de golpe hacia los cilindros, ¿no? Ahí estamos viendo un pequeño detalle que se ha roto entre las ranuras de las anillas, o sea, el pistón ha tenido una ruptura ya, y no solo es uno, también hay otro pistón que ha ocasionado este problema. ¿Y cuál ha sido este problema? Muchos se preguntarán. En este caso, ya al tener mayor desgaste del cilindro, mayor es obviamente el juego entre pistón y cilindro, ¿no ve? Y eso, ¿qué ha pasado? Que ha ocasionado que por la vibración, pues el cabeleo que nosotros conocemos, o la autodetonación que se genera dentro del cilindro y entre el pistón, y obviamente los gases, la relación de compresión que tiene, ahí ocasiona una fuerte vibración, y eso ocasiona que pueda romperse, así como se puede ver, obviamente por la vibración que se va a generar en esos pistones, ¿no? Entonces ahí vemos, esto también ha ocasionado que se rompa entre las ranuras de los pistones, ¿no? Entonces vamos a reparar este motor y vamos a estar subiendo cualquier información en este canal.